Iswekile kwisuphu, hayi. Sana sibomvana. Zombini zimhlophe. Imhlophe. Iswekile. Emhlophe. Uyakwazi uzahlula ezi zinto zombini? Ndibuza wena, sona sibomvana. Okanye uzenza ventilator in a costume. Hayi man, don't TV me man. I'm not a magistrate. You can wish. Hayi tatujo, hayi hayi. Iswekile ndiyayazi, ityiwa ndiyayazi. Le yiswekile. Ke ngoku uyahlula njani iswekile netyiwa? Okanye ucingela nje wena ukuba uclever ingathi ungalala amanzi wam umathini? Don't be sandanda me man. Ungena pha ekuphekeni kwam? Mna ndifuna ufaka iswekile apha esuphini ngoku nikabili kwenza zibile zonke pha. Imbiza engaka sibabini. Uyangena nasezimbizeni? Yintoni efuna isimbiza? Yho hayi tata, ingathi ngumhlola weegambutsi ezimdaka, umntu omdala ingathi ligobhoza. Sasibomvana. Incasa iza kamva. Noba ungadibanisa iswekile netyiwa, loo nto ayithethi loo nto. Qhubeka upheke loo nyobhanyobha yakho, andiqondi noba ndizayitya. Ndiphekela mna, andidlali apha. Eh? I'm superiastic. Yintoni ngoku? Sona sibomvana. Utheni? Tata, ndiyifakile ke ityuwa. They have left you behind. Oh. Uyifakile? Ewe tata. Ndiyakucela ke ungayixeleli iswekile le esendiyifakile. Ungayixeleli ngoba iyakusizonda, ibicinga ukuba yiyo yodwa imbizeni. Tata, xa ndiyifake nyhani iswekile. Kanjani? Ubuza umbuzo ubhaliwe. Ezi zinto ziyazalana ezi kwedini. Imhlophe iswekile, ityiwa imhlophe. Hayi tata, umdala ingqondo yakhe ingathi inamabhabhathane. Yeah!